JACAS CEM atum pen ingdeng krihini Karlitang Rahul Singnar aphan kachikimo. Paipai Achiklo Home Minister Amit Shah aphan Hemprek chetong damji. Joint Action Committee for Autonomous State atum pen patumi arnikangsam apor Karlitang Rahul Singnar aphan kachikimo po. Karlitang Rahul Singnar aphan kachikimo po nangkok surihini rakwe aningkan Telengana aphan Hemprek kipi det pen Karbi Anglong aphan nang plak pon vipu mate nang kipi pederajok Karbi Anglong Hamphang Asong atum pen danglok rat doan jakhong thomke bai siani dipurong supialong kachesong ameh pangtanglo laso jok ikhangun edet penajok Assam Police atum pen heliamu apen padosi laso ahut Karlitang Rahul Singnar aphan heliamu kero penajok adimaklong amat apran damnang jilo laso jok piniarni Karlitang Rahul Singnar aphan Joint Action Committee for Autonomous State atum pen chikimo pamanang laso ka chikimo long Karbi Farmers Association may puting kuinti Karbi Unemployed Youth Association Kongchondang Sarimtimo Karbi Students Youth Council Kongchondang Longsodar Ingleng Karbi Anglong Indigenous Youth Association Kongchondang Khorsing Teron lapen Karbi Anglong Autonomous Councils EM Bidisar Khorsing Teron atum chetong Lapu JACAS Chairman Stelin Tipen Perangkyang no kaning Japon ki pini ingdeng krihini Karlitang Rahul Singnar aphan chikimo padupon ki alang surihini ra krege aningkan Hemprek aphan apran chipidet lapen JACAS Asong pen kivangji Paipai Achiklo Home Minister Amit Shah aphan tami Hemprek aphan puthak chetong dam lapen bike rally tami paduponji laso long puthot JACAS aphan Hemprek nang chingki nang jipu kehang paduponji puta ning jepong News Desk Report News Fast Karbi Anglong Ini yang hello Ladak Telengana state kipi ahut nomor chikimo Karbi Anglong Karbi Arat arnikangsam ke dalam ke angka karbo confident angka nilai confident dalam ning kipung aning ke yang ke kita kelanggar demonstration bedung dulu alasan demonstration awal bangki pertama Ladak Rahul Singnar bang apran damlo alang li khela pen ke amethanga khela pen amethanga longri long pada farman extreme sacrifice Piniani 12 years kitokani lo Rahul Singnar apran ke damani nitum Karbi Anglong so ke chesong ahut Hemprek farman apran ke dam ceng pule tum kudam tetami alang li piniani kalang li martidom de lo alang kichiarni lo alang li fa tum martiat hok polo atima alang li Hemprek farman sigiti ali Hemprek farman sigiti li Hemprek farman sigiti asi pini itum Joint Action Committee JACAS alang li arisang ho organization do anpen kami tum dapini paman polo lasi itum JACAS Hemprek farman langsung pang tang ponji fan pini so amatir day pen sini tu maku puthot cisik pon lo tapi tu pini aso candle kikai ameh ateng sini tu apran stami ka chetong stami pon po la sini tu pini amai pen stami tuning report tu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Turam Longhang alangli laso dak stage 2 kipakim longi pani tu han pini permission ang pinangi ditum pinap dik itu sami chetong nampo alang lifan aso puthak nitum produk Rahul Singnar aphan statue kempan kicewoya dim iduhan napakim long nai pula so puthak itum polasi la hello itum Karbi Anglong arat tuang chuni ri la hello pini Hemprek farman pini itum kechesong aphan itum teng ni nangne bon sitami pini itum Rahul Singnar pini apran ke dam elos tami itum Karbi Anglong arat itum talang ifan teng ni jang so sami JACAS pen mang itum teng ni ne athema itum farman si alang nang kechesong lasi ilitum tami alang ifan alang ya we ipu uni isi hini stami itu la so abangke itu accountability itu ngala itu en pola bangke itu Karbi Anglong Hemprek farman itu la siku pima ke claim ni fa itu malang ya kematha itu pacun ponpo antol ibon po khai farman JACAS pen Hemprek ke hang ya farman ko pini ke claim ponji asam damai pat ke wang jilang apang JACAS pen ke claim ponji fan itu non itu jingwal ponpo itu talks resume nahi po puthak nitum Karbi Anglong nong stami tum dharna stami dengpon po bike rally stami tum dengpon po lage noi tum immediate lo tapne tum Delhi stami damji Hemprek farman talks ki resume for autonomous state implementation pra prabdi ne pari tum claim ponji ke lahai huye lo no namat